Hepinize merhabalar. Bugün şöyle önümde vakumlanmış şekilde bir et var. Bugün arkadaşlar normalden farklı olarak bir kuzu eti var. Kuzu eti dinlendirme konusu çok fazla soruluyor. Açıkçası çok fazla ihtiyaç duymasam da bu et normalde her zaman yediğimizden farklı bir et. Bugün burada gördüğünüz kuzunun sokum eti arkadaşlar. Benim kasaplarla beraber çektiğim bir video vardı, hatırlarsınız, kasabım buraya gelmişti. O gün bana özellikle tavsiye etti bu eti ve yanında da bolca getirmiş. O gün yaşadığım bir tecrübe üzerine açıkçası bu etin hastası oldum. Bugün ikinci kez, daha doğrusu üçüncü kez tecrübe etmiş olacağım. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bugün 4 parça etim var. O yüzden de bu küçük Go Grill'i kullanacağım. Bu arada bugün ilk defa kullanacağım. Bu yeni geldi. Dört parça etim var. Böyle çok aşırı bir kömüre ihtiyacım yok. Zaten küçük bir mangal. O yüzden yarım kovadan biraz fazla kullanacağım. Aşağı yukarı şu miktarlar benim için yeterli olacak. Dediğim gibi yarım kovadan biraz fazla kullandım. Şöyle 2 tane tutuşturucuyu koydum. Kovayı da üzerine bıraktım. Yan havalandırmamı açıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Yaklaşık bir 15 dakikaya kadar kömürümüz hazır olur. Yaklaşık olarak bir 10 dakika falan oldu. Şu an gördüğünüz gibi kömürlerim köz oldu. Sol tarafına toplayacağım. Havalandırma bu tarafta olduğu için kömürlerimi dizdim. Üzerine hemen döküm ızgaramı koyuyorum. Bu tarafa da tel ızgarasını koydum. Şimdi kapağı kapatıyorum. Her iki havalandırmayı da açıyorum. İlk etapta mangalı ilk defa kullanacağım için bir 20 dakika kadar boş çalıştıracağım. Ben bu arada etlerimle ilgilenmeye gidebilirim artık. Kasapların bana misafir olduğu gün yanlarında getirmişler. O gün çok fazla et vardı. Yani tamamını tüketemedik o gün getirdiklerinin. Giderken işte birkaç parça kalmıştı. Dedi ki abi bunlar sende kalsın. Daha ben bunu dükkana geri götüremem. Siz burada yersiniz. Ben de onları o gün hemen tüketemeyeceğimiz için bozulmasın diye vakumladım. Normalde ben kuzu etlerini dinlendirmiyordum. O arada ben bu etleri 1 derece bölmesine unutmuşum. Aradan 3 hafta geçti. Bir arkadaşım aradı. Dedi ki biz sana misafirliğe geliyoruz. Bunlar da böyle kuzu seven arkadaşlarım. Yani böyle dana ile çok arası yok. Bir tanesi Gaziantep'liydi. Aklıma bu etler geldi. Çıkardım bunları. Arkadaşlar 3 hafta dinlendirmiştim o etleri. Yani o kadar yumuşaktı ki et. İnanın böyle anlatılmaz. Açıkçası o gün biz o etleri bitirdik. Daha sonrasında bu kafama takılmıştı. Bu sefer bu etleri Ramazan başında aldım. Bir aydan beri dinleniyor. Bu çok sorulan bir soru. Abi kuzu etini dinlendirebilir miyiz? Bugün bir ay dinlenmiş kuzu etlerim var. Şöyle göreceğiniz gibi. Bakalım nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Şu an arkadaşlar kokularında en ufak bir sıkıntı yok. Renklerinde de gördüğünüz gibi etlerin renkleri gayet güzel. Tamamen kuzu renginde pembe pembe etler. Şu an görünümde bir sıkıntı yok. Dediğim gibi kuzunun tam sokum kısmı. Normalde aslında buta giren bir parça. Ama bakın şöyle baktığınız zaman üzerinde bir ince yağ tabakası var. Hatta bundan mesela daha iyi var. Altında da şöyle löp bir eti var. Ben yine bunu bu bütün haliyle pişiriyorum. O zaman tabii içi daha sulu sulu kalıyor. Şimdi bunda böyle çok toparlanacak bir şey yok. Bakın şu kısmı almasanız da olur. Ama böyle hani sunum daha iyi olsun derseniz şöyle bakın küçük bir pikanya gibi oluyor. Evet arkadaşlar işlem bu kadar basit. Şimdi sıra geldi bunları baharatlamaya. Şöyle üzerlerinden yağlı kısımları biraz daha bol tuzluyorum. Aynı şekilde karabiber. Normalde sarımsak tozu koyardım ama bugün
Dedim ya hani şöyle ter kokusu gibi bir koku oluyor diye. Bunu daha önceden tecrübe etmişliğim var. O kokuyu aradığımız için böyle kokusunu falan bastırmaması açısından sarımsak tozu koymuyorum. Normal şartlarda koyarım. Koymanızı da tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar mangalım hazır olduğu gibi yaklaşık 20 dakikadan beri boş şekilde yakıyorum mangalımı. Şu an Gurus'un üzerindeki termometre yaklaşık 140 dereceleri gösteriyor. Şimdi şöyle açalım. Ateşi bu tarafa koymuştuk biliyorsunuz. Bu tarafta hiç ateşimiz yok. Etlerimi şöyle kalın tarafları ateşe yakın gelecek şekilde şöyle diziyorum. Ben şu küçük parçalara da şöyle kenarına koyacağım. Bunlar da yavaşça bunlarla beraber pişsin. Bunlar lokmalık. 2 tane probum var. Bunu normalde takmasanız da olur ama ben mangalın sıcaklığını size de söyleyebilmek için net olarak bunları 2 tanesini kılavuz olarak kullanacağım. 2 tanesine batıracağım bunu. Bu şekilde kapağı kapatıyorum. İlk etapta havalandırmalarımın ikisini açık tutacağım. Fazla gelirse sıcaklık bir tanesini biraz kısabilirim. Şimdilik uzaktan takip edeceğim. Yaklaşık bir 5 dakika kadar oldu. Şu an burada Gurus'un termometresi yine 140 dereceleri gösteriyor bana. Şu an arkadaşlar bakın. Burada gözüken 155 derece, bir tanesi de 150 derece gösteriyor. Yani bulunduğu konuma göre, ateşe yakınlığına göre birkaç derece fark edebilir. Etlerimin iç sıcaklığı 20 derece gözüküyor. Ben şöyle 62 derece gibi veya 60 derece gibi seçiyorum. 60 derecede bitireceğim. Biraz da düz ızgara yapacağım. Şöyle birazcık izledim. Şu an yaklaşık bir 10 dakika kadar oldu toplamda. 163 dereceye geldi. Yani şuradan birazcık havalandırmayı kısmam gerekiyor. Şöyle yan havalandırmayı ve üst havalandırmayı bir miktar kıstım. Amacım 140 derecelerde tutmak. Yavaş yavaş pişsin etlerim istiyorum. Şimdi bu şekilde bırakıyorum artık. An itibariyle 20 dakika oldu. Gördüğünüz gibi mangal 148 derecelerde. Gurus'un üzerindeki 120 derecelerde gösteriyor. Aralarında bir 20 derece kadar fark görünüyor bu arada. Şimdi bir etleri kontrol edelim. Gördüğünüz gibi etlerimin rengi değişmeye başlamış. Ben ilk etapta şu yağlı kısımlarını alta gelecek şekilde koymuştum. Yönlerini değiştirelim. Yine kalın tarafları ateşe yakın şekilde tekrar kapattım. Arkadaşlar bu arada kafama takıldı bu derece konusu. Yani şunun termometresiyle benim içeri koyduğum termometreler arasındaki fark. Şu an bir üçüncü termometreyle ölçmeye karar verdim. Şu an 149 derecelere geldi. Ve durdu gibi. 151. 155'lere geldi, yavaşladı. Arkadaşlar içerideki termometreler daha güvenilir. Şu an buraya baktığınız zaman 120 derece civarında gösteriyor. Bu termometreden şu an 20 derece, 25 derece hatta daha fazla içerideki sıcaklık. Şu an itibariyle tam 45 dakika oldu. Etlerimin bir tanesi 60 dereceye ulaştı. İkincisi 58 derecede. Bu arada bakın mangalın şu an derecesi 144 gözüküyor. Buradaki derece 100 derece gözüküyor arkadaşlar. Aralarında şu an 40 derecelik bir fark oluştu. Kapağı açalım. Ben şöyle etlerimin bir iç sıcaklıklarını ne olur ne olmaz diye yine ölçmek istiyorum. Şu an bu 57 derecelerde. 57.3, 55.7 daha vakti var. 60 derecelere gelmiş. Aynı propta az önce gördüğümüz gibi. Şu da yine 55 derecelerde. Arkadaşlar aralarında bir miktar fark oluşmuş. Şimdi biz bunu şöyle yapacağız. Şu etimiz daha iyi pişmişti. Bunu uzaklaştırıyorum. Bunu biraz yaklaştıracağım. Şu 2 tane et başta biraz daha soğuksa etler bu tür şeyler olabiliyor. Sonuçta buzdolabından çıkardık etleri. Birkaç dakikada bu şekilde devam edeceğim. Biraz sonra 60 derece geldikleri zaman direkt ızgaraya geçebilirim. An itibariyle şu an tam 1 saat oldu. Bir kontrol edelim yine. Az önce 55'lerdeydi. Şu an 60.3. Bu da şu an 60.4, 60.5. Şu an artık tamam. Şimdi bu noktaya kadar kömürü hep düşük sıcaklıklarda yakmaya çalıştım. Şimdi artık bütün havalandırmaları açtım. Birazcık da yerleyerek kömürümü hızlandıracağım ki son mühürlemeyi iyi yapabileyim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 3 dakikada falan şöyle gördüğünüz gibi alev alev oldu. Tekrardan ızgaramın üzerine koyuyorum. Şu tozunu da atalım. Önce yağlı tarafları alta gelecek gibi bu şekilde koyuyorum. Alevlenme yapmaması için de kapağı kapatıyorum. Şöyle bir 2-3 dakika kadar bu şekilde iyice kızarmalarını bekleyeceğim. Şöyle bir kontrol edelim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel. Bakın, kapağı açtığımız gibi alevlenme başlıyor. Şöyle etleri çevirip tekrardan kapağı kapatacağım. Kapanıyor mu? He? Ateş sönüyor mu? Tabii, kapatırsan söner. Şimdi bu tarafını da şöyle bir kontrol edelim. Şöyle bakın. Artık etin her iki tarafı da gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi artık tadıma geçebilirim. Mangalı kapatıyorum. Şöyle havalandırmaları tamamen kapattım. Bu şekilde kömürlerim sönecek. Tekrardan kullanabiliyoruz. Kuzuları pişirmişim. Şöyle gerçekten güzel oldular. Hacım hoş geldin. Hoş bulduk Mustafa. Bugün yine kuzu yiyeceğiz. Kuzu eti ama neresi olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Sadece böyle yumuşaklık, sertlik, normal yediğimiz etlerle de kıyaslamanı istiyoruz. Lezzet, koku, her konuda değerlendirmeni istiyoruz bugün. Şimdi hangisinden başlayalım? Ayrı ayrı mı hepsi? Değil. Hı. Herhangi bir tanesini seç, onu keselim. Tam kuzu. Bakın arkadaşlar. Ya çok su. Bak. Akıyor Suları yani, resmen mermer. akıyor arkadaşlar, bakın. Mermeri su attın ya. Görüyor musun? Mustafa. Bismillah diyelim. Şöyle müsaadenizle tadıyoruz. Bitti. Acayip yumuşak olmuş. Harika. Hacım, her konuda değerlendirmeni istiyorum. Çok tuzlamışsın. Bir Yok tane daha ya. şunu. Bana çok tuzlu geldi. Bence harika hiç. Tamam. Şöyle, sen istersen onu al. Yani yumuşaklığına şöyle bakın. Bak. Görüyor musun? Bak. Hiç güç uygulamıyorum. Yani dinlendirme bu noktaya getirmiş. Şöyle şunu da müsaadenizle tadalım. Allah Mustafa. Çok yumuşak, harika bir şey. Kuzunun sokum eti. Yani senin anlayacağın dilden normalde kuzunun kavurma yaptığımız eti. Allah Allah. Normalde bu kadar yumuşak olmaz. Ben bu eti bir ay dinlendirdim. Ramazan'ın başında aldım. Aşağı yukarı 32 gün falan oldu. O kadar zamandır dinleniyor. Arkadaşlar, ilk tecrübemde de aynı bu duyguyu yaşamıştım. İnanılmaz yumuşaktı. Şu an yine aynı şekilde inanılmaz yumuşak. Yani kuzu etinin dinlendirmeye ihtiyacı var mı? Veya kuzu eti dinlendirme işe yarıyor mu derseniz kesinlikle yarıyor. İlk tecrübelerimde, gerçi o et kemikliydi, 3 haftadan fazla dinlendirdiğim zaman böyle bir ter kokusuna benzer bir koku almıştım ben kuzu etinde. O yüzden de hep söylerim, 3 haftanın üzerine çıkmayın. Bu sefer ben çıktım ama herhangi bir koku var mı? Hayır. Hiçbir koku yok. Yani normal kuzunun kendi kokusu dışında en ufak bir koku yok. Hacım, bir de şundan tadalım. Eline sağlık Mustafa. Bunlar da kırpıntıları. Şöyle müsaadenizle bunu da bir tadalım. Böyle bir aromatik koku var bunda ya. Bunda sarımsak tozu var. Kırpıntılara kıyamadım, sarımsak tozu koydum yine. Eline Bunlarda sağlık. yok. Eline sağlık. Afiyet olsun hacım. Bu Çok kısımlar buraya göre bir tık daha sert. Ama zaten küçük oldukları için biraz daha fazla pişmişler. İnanılmaz sulu, inanılmaz yumuşak olmuş. İmkanı olan kardeşlerime kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun normalde olması gereken fiyat
Kuzu kuşbaşı kaç paraysa bu et o kadardır. Normalde bunu kuşbaşı şeklinde veriyorlar size. Ama şöyle bütün pişirdiğiniz zaman gerçekten çok çok farklı oluyor. Bunu size söylüyorum. Mutlaka da denemenizi istiyorum. Eline sağlık diyorum. Allah razı olsun. Afiyet olsun. Çok güzel. Afiyet olsun. Bir şey daha denemiş olduk sayende. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.